Bismillahirrahmanirrahim. Merci pour ceux et celles qui se sont abonnés avec moi. En ce qui concerne les données statistiques des espèces animales, donc on va continuer tronc commun écologie, donc la sortie, donc l'étude statistique des espèces animales. Donc exploitation des données كيفاش غادي نستغلوا هذيك المعطيات اللي كنا في sur le terrain. Donc pour علاش كنديروا هاد حنايا هاد les relevés pour voir la densité ou la densité relative. Donc la densité هي الكثافه باللغه العربيه، كنقولوا حتى الكثافه السكانيه هي le nombre d'individus par unité de surface. بالنسبه les animaux, donc la densité الكثافه donc c'est le nombre d'individus هو عدد افراد dans une unité de surface ou de volume. لأن بالنسبة les espèces animales terrestres كنشوفهم dans une unité de surface, et pour les animaux aquatiques dans une unité de volume. Donc D c'est le nombre total d'individus de l'espèce par unité par la surface totale de relevé. Donc la densité relative هنا دابا نشوفوا الكثافة النسبية نسبة إلى ماذا؟ Donc هنا le nombre هو le nombre total d'individus de l'espèce على le nombre total d'individus de toutes les espèces. Donc نسبة إلى عدد أنواع جميع أفراد الأنواع. Donc هنا هو عدد أفراد النوع على جميع أفراد على العدد الإجمالي لجميع أفراد مختلف الأنواع في 100. Donc pour كنديروا حنا هاد la densité relative باش كنشوفوا pour voir si une telle espèce, s'il est résident ou subrésident ou dominante. Donc, on a un exercice في الكتاب. عندنا واحد l'exercice في الكتاب هو هذا la page. Donc, عندنا la page 16 إمارسي. دابا هاد سي باج اللي vous laissez sur Instagram إلا ما كانوش باينين مزيان. Donc, عندنا la page 16. هنا regroupement des résidents هنا comment calculer هنا دابا غادي نديرو كيفاش comment calculer exemple calcul de la densité relative. هنا la densité relative هو le nombre total d'individus de la même espèce على le nombre total de toutes les individus. هاهي عندي حتى هنايا هذا غير الكتاب المدرسي، حنا غير كنجبدو كلشي من الكتاب المدرسي. دونك هنايا هذا عندنا لي رولفي، هنا عندنا لي رولفي، عندنا 3 رولفي dans une station، درنا في هاد ستاسيون درنا 3 رولفي R1 R2 R3 هما الجروب باللغه العربيه. هنا عندنا لي زيسبيس دوازو، هنا عندنا لي زيسبيس، هنا عطاونا هاد الطابلو نعمروه، انا راني عمرته حتى نتوما عاودوا باش تفيريفيو هاد لي ريزولطا. دونك هنا لو نومبر توتال دي انديفيدي دو شاك اسبيس، هنايا عندنا لا فريكونس اللي قلنا هو التردد ولا دونسيتي ريلاتيف الكثافه النسبيه. دونك نكالكيلو بعد هاد الطابلو نكومبليتيو هاد لو طابلو، كنعرفوا بان دونك لا دونسيتي ريلاتيف سي لو نومبر ديسبيس. ها هو لو نومبر، علاش قلنا حنا باش يسهل علينا الحساب. دونك حنا درنا لو نومبر توتال دي انديفيدي دو شاك اسبيس. بالنسبه مثلا الطادور دو بيلو هذا جون اسبيس كي قلت لكم، يعني كيكون عندهم دو نوم، هذا لو جون ليسبيس. دونك هنا عندنا هاد ليسبيس هادي، عندنا هاد ليسبيس هادي فيها 17 انديفيدي. دونك عندنا 12 في لو رولفي 1، 2 في لو رولفي 3، le relevé 2 et 3 le relevé 3. Donc la somme de ces individus est 17. Donc et la somme de tous les individus de toutes les espèces هو 1095. هو هذه اللي قلت لكم لا فورمي. دونك كنديروا هو لو نومبر توتال d'individus de l'espèce، هو لو نومبر توتال d'individus de la même espèce على لو نومبر توتال d'individus de toutes les espèces fois 100. دونك هي غادي نديروا 17 هو le nombre total des individus de chaque espèce على le nombre total de tous les individus de toutes les espèces. Donc on a 17 sur 1095 fois 100 عطاتنا 1,56%. Et ainsi de suite pour toutes les espèces, pour toutes les espèces. Une fois qu'on calcule la densité relative pour voir si une telle espèce ou telle espèce est dominante ou résident. Donc, pour tracer, enfin, on trace ce tableau. Donc, le calcul de la densité relative, donc, voir pas 16 images.
دونك وحتى غادي نحطو في انستغرام اللي ما عندوش الكتاب. دونك لا كلاس كنجيو لي دونسيتي ريلاتيف donc نديفيزيوهم en 4 classes. عندنا la densité relative lorsqu'il est inférieur à 10%, le type de l'espèce animale qui le convient c'est cible résident شبه مقيم. يعني درت الترجمه باللغه العربيه. résidence هي الاقامه وسي دونك شبه مقيم سيب ريزيدون. نخرجوا من هنايا حنا خرجنا لا دونسيتي ريلاتيف وخرجنا بحال 1,56. دونك 1,56 pour ta dent de vélo راه عندي لا دونسيتي انفيريور ا 10%. دونك هذا سيب ريزيدون. علاش كنديروا هاد لا دونسيتي ريلاتيف وكنرجعوها لهاد لو طابلو هنايا. دونك الا كانت لا دونسيتي ريلاتيف donc comprise entre 10 et 19%, donc résident, مقيم. Si la densité relative appartient à la classe et est comprise entre 20 et 49%, donc on est cible dominant, شبه سائد. Si la densité relative est supérieure à 50%, donc سائد. Pour les oiseaux, c'est un cas particulier. Pourquoi? Pas c'est un cas particulier proprement dit, mais les animaux se déplacent. On sait que les animaux se déplacent, et surtout les oiseaux migrateurs. Les ornithologues le savent très bien. يعني دوك الناس اللي كيدرسوا الطيور. Donc pour les oiseaux, كاين des oiseaux migrateurs, كاين des oiseaux qui hivernent. مثلا كتجي كتلقاهم في l'hiver كتلقاهم في الصيف في l'été. Les deux donc période estivale ou hivernale. Alors que certains oiseaux, مثلا exemple في l'été تلقاهم في Liban في لبنان et l'hiver تلقاهم في l'Afrique du Sud. انا عطيتكم مثال غير عطيتكم مثال تاع لي زوازو ميغراتور كيميغراو يعني بليغي كيلومتريك. هنا هاد المعطيات لي غولفي كتكون بارفو كتكون نسبيه ما كتكونش توجور. على داكشي كنديرو حنا هاد لي دونسيتي هنايا باش كنخرجوا واش هاد ان تيل اسبيس واش ريزيدون ولا دومينون ولا. وكنتمنوا الا عندكم شي تعليقات ولا راه الارقام كتبقى نسبيه على حساب. يعني هادشي اللي كنقول لكم انا كتبقى دائما هاد الارقام والمعطيات كتكون نسبيه. بالنسبه للهوتور ديال النهض راه عندكم في الكتاب المدرسي سيبيريور ا 5 متر، خليوها سيبيريور ا 5 متر، ولكن هي راه كاين اختلاف بحيث سا ديبون لا طاي ديال النهض ديفير دين نهض ا ان اوتر. وشكرا.